يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Боккъала шун АллахӀа гарга Дала шерашкахьа Дала 12 бутт баьб аз, йоах Дала, из сигален лаьттанаш хьакхелла дӀаоттача хана денз. ومنها, царех, أربعة حرم, биъ бутт Дала хьурум беттах даьд аз, йоах. Цу хьурум беттах ба мухьаррам бутт. ХӀанз вай ший чухь долаш бола бутт ба ер мухьаррам. Бусалба наьха таьрахьа эггара хьалхара шу хьадоалаш бола бутт ба ер. Из бусалба наьха таьрахь мичахьара хьадоладеннад из? Цунна мишта хиннад из хьадоладалар аьлча, Ӏумар паччахь волча хана, رضي الله عنه, Ӏумар паччахь вола ворхӀлагӀа шу хиннад из. ТӀаккха цигача Ӏаламнаха йоах, Ӏумара дӀа ший дӀаоттабаь болаш бола валеш, цар каьхаташ кхоачаш хиннад Ӏумара. ТӀаккха цигача Абу Муса АшӀарийчо, رضي الله عنه, цо Ӏумарга аьннад: يا أمير المؤمنين, хьай иман долаш амир, аьннад цо. قد تأتينا منك الكتب, хьогара тхона каьхаташ да аьнна хьадоагӀа, аьннад, масала. Цигача ШаӀбан бетта да аьнна хьадоагӀа, аьнна, каьхат, масала. ولا ندري أشعبان هو الذي نحن فيه أم شعبان الذي قد مضى. Тхона хац, аьнна, тхо чу латташ бола ШаӀбан бутт, е дӀадахача шера хинна ШаӀбан бутт ба из, цу хана дайтта каьхат да ер, е хӀанз вай ший чухь дола ШаӀбан бутт ба из. Белгалдац тхона из. Из цунах цхьа вай белгало ца йой, из малагӀа бутт ба ховргдолаш, аьнна, цо аьлча, Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, асхьабаш гулбаьб. Асхьабаш гулбаь, вӀаший цар из тарих хьадеча хана дагабаьннаб уж. Эггара хьалха бусалба наьха тарих хьа мичахьара доладу? Цхьабола асхьабаша аьннад, элча ваьча дийнахьа денз, Даьла салам хилда цунна, цигара хьадоладу вай, аьннад. Цунах барт кхийтта бац асхьабий. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, вахьи денна долаш йола ха цигара хьадоладу вай, аьннад. Цунах барт кхийтта бац асхьабий. ТӀаккха кхоалагӀа Элча дӀакхелха ди, аьннад цар, Даьла салам хилда цунна. Цигара хьадоладу вай, цигача барт кхийтта бац цар. Цул тӀехьагӀа аьннад цар, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Маккара араваьнна, цо Мадинате хьижрат даь йолаш йола ха цигара хьадоладу вай аьлча, цига барт кхийттаб цар. Ӏусман ибн Ӏаффан хиннав цунах, из цу хӀамах раьза волаш, Ӏали ибн Аби ТӀалиб хиннав, Ӏумар хиннав, رضي الله عنهم أجمعين. Цул тӀехьагӀа цар барт а кхеташ, Ӏумара аьннад, Даьла раьза хилва цунна, Элча Маккара араваьнна Мадинате хьавенаш дола шу цигара хьадоладу вай, аьннад. Из фу ха я аьлча, аьннад Ӏумара, из лакха вола Дала керастий бусалба наха Дала юкъ хьакъоастадаь ха я из. Ширк дола моттигара араваьнна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьа а вена, бусалба наьха шоай паччахьалкхе хьаяха шу да из, цигара хьадоладу вай, аьлар цар, йоах. Цул тӀехьагӀа къовсабелар уж, йоах, царна юкъе хаттар эттар, йоах, шу белгал ма даьдий вай, бутт малагӀа хьадоладу вай, бусалба наьха таьрахь малагӀа беттара хьадоладу аьлча, цхьаболчар Рамадан бутт аьннад, цхьаькха риваятага Раджаб бутт а хьоабар цар, йоах. Амма бакъда цар массане барт тайнар е Мухьаррам бутт ба. ХӀанз ший чухь дола Мухьаррам бетта чу хьадоладу вай, аьлар цо, йоах. Мухьаррам бетта хьалхара бутт хьажола бутт ма бий из. ТӀаккха Ӏумара аьлар, йоах, нах хьажол де берригаш нах дӀакъасташ йола ха я ер. Нах хьажол де, нах хьажол, берригаш нах дӀа-хьа цӀагӀолхаш ба. Из бахьанца цу тӀехьа бола Мухьаррам бутт цигара хьадоладу вай аьнна, цу тӀехьа барт кхийттар цар, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший тӀехьара хьажол деча хана, Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна. Абу Бакрата дийца хьадис да из, Даьла раьза хилва цунна: «إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب ومضر». Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна, ший хутбатул-вадаӀ, хьажол, тӀехьара хьажол деча хана, нахага хутбат деча хана: лакха вола Дала тхьовра сигаленаш, лаьттанаш хьакхеллача хана, Дала хьаоттадаь хинна долаш дола ер бетташ, ши-ши бутт тӀехьа ба беза бутт, ши-ши порядка хьаэтта ба, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Шера чухь 12 бутт болаш, цу 12-нех биъ бутт хьурум бутт ба, аьннад. Цу биъ хьурум бетта юкъе кхо бутт цаӀ гӀо кхоа тӀехьа боагӀаш ба, аьннад. Эггара хьалха ЗулкъаӀдеи, Зулхьиджеи, е Мухьаррами, е кхо бутт вӀашагӀбоалаш ба. ЦаӀ дӀабаьлча шоллагӀа бар, шоллагӀчул тӀехьа кхоалагӀа боагӀаш. ورجب مضر, Мудар, дий хьона, тайпо геттара беза беш хинна болаш бола Раджаб бутт Мухьаррам бетта бутт ба, амма бакъда къаьстта ба из. Укх биъ ден царна цхьатарра хьабагӀац уж. Цу юкъе бетташ доагӀа. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, е хьалхара кхо бутт Дала цхьатарра хьарам бар бахьан фуд? ХӀама баьб Дала кхо бутт цхьатарра хьарам аьлча, Ӏаламнаха, эггара хьалхара ЗулкъаӀда, из хьажол беттал хьалха боагӀа бутт ба из. Цу чухь Дала тӀемаш хьарам даьд йоах. Из хьурум бетташ из бахьанца оал цун дукхагӀа. ХӀана даьд аьнна аьлча, цу нах хьажол де баха безандаь, бутт хьалха нах совцаболаш, хьажолашта маьрша никъ хургболаш. Цул тӀехьагӀа Зулхьиджа Дала хьурум беттах баьб, из хьажол деш бола нах цу чухь Макка маьрша хургболаш. Цул тӀехьагӀа боагӀа е Мухьаррам бутт Дала хьурум беттах баьб, хьажо юха цӀаболхал шоай цӀенах кхетталца уж маьрша хургболаш, тӀемаш цу чухь хьарам даь ха хиннай из. Макка бахаш бола кераста нах цар тӀемаш цу чухь хьарам деш хиннад. Амма бакъда хӀанз Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу хьадисагахь Элчано белгалдаьр, тхьовра Дала хьакхеллача хана денз ший оттаеш хана хьаэттай е ха аьнна, хӀана аьннад цо? Ха кегаь хиннай, бетташ тувладаь хиннад Макка багӀача цхьабола кераста нах. Цар Дала Къуръан чу йоах: «إنما النسيء زيادة في الكفر يضل بها الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله». Дала йоах Къуръан чу, цар фу деш хиннад аьлча, масалан, е Мухьаррам бутт хьабена бий, масалан, тӀемаш Дала хьарам даь бутт бий ер, бусалба наха, кераста наха юкъе тӀемаш тхалишвеш бутт бий ер, ба. Цар фу деш хиннад кераста нах? Шоай тӀом бе шоаш лайча, хӀа, оалаш хиннад цар, е Мухьаррам бутт хьанал бергба вай, укх тӀехьа боагӀаш бола Сафар бутт ер хьарам бергба вай, аьле, хувцаш хиннад цар. ХӀана аьлча бетташ хьарам дер Даьла ва. Моттигаш Маккара доазув хьарам доазув да аьнна, из хьарам белгалдаьр АллахӀ ва. Укх лаьтта букъа мел йолаш йола хӀара паччахьалкхе, масалан, саго ший-шийна доазув тох, е паччахьалкхе са я аьле доазув тох хӀара наха. Амма бакъда Маккара хьарами, Мадинатера хьарам, из ши лаьтта белгалонаш Ӏоайийгӏа, из хьарам даьр Даьла ва. Цун доазув белгалдаьр АллахӀ ва. Цхьа сага бокъо яц из доазув зӀамига де, из доазув шера де. Дала хьадаьча да из. Иштта бетташ хьарам даьр АллахӀ ва. ТӀаккха кераста наха фу деш хиннад аьлча, шоашта тӀемаш де лайча, бетташ хувцаш хиннад цар. ТӀаккха кегадаьннад из. ТӀаккха Элчано тӀехьара хьажол деча хана хьаметта хинна бетташ юха хьагардаьхка хиннад, ший-ший порядка хьаэтта хиннад. ТӀаккха цигара Элчано хьайоах, Даьла салам хилда цунна, Дала хьакхеллача хана денз ший этта хинна дола низам хьаэттад, бетташ хьанийсденнад. Шера чухь 12 бутт болаш, царех биъ бутт хьурум беттагӀа болаш. ЗулкъаӀдеи, Зулхьиджеи, е Мухьаррами, е Раджаб бутт болаш аьнна, Элчано белгалдаьд из, цу хана хьаденз нах лорабеш, кега ца долийташ, хьанзай заман чухь бетташ хьатӀадаьхкад уж. Е хьурум беттагӀа Ӏаламнаха йоах. Элчанга хаьттад, عليه الصلاة والسلام, Абу Зарра, Даьла раьза хилва цунна: «أي الليل أفضل وأي الشهر أفضل؟» Эггара езагӀа йола бийсан дакъа малагӀдар да, эггара безагӀа бола бутт малагӀа бар ба аьнна аьлча, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: «أفضل الليل», эггара езагӀа йола бийса, جوفه, тӀехьара бийса шоана, юкъера бийса баьденнача хана. Берригаш нах хьайсабарча хана, юкъера бийса эггара дика яр из, аьлар йоах. Эггара безагӀа бола бутт, Элчано аьлар йоах: «شهر الله المحرم». Мухьаррам, оаш Мухьаррам оалаш бола, ер АллахӀа бутт ба аьнна аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьабола Ӏаламнаха йоах цо, ер Элчано, е Мухьаррам бутт безагӀа ба аьнна алар, цу 12 беттал безагӀа ба яхар дац из. Биъ хьурум бетта, ЗулкъаӀдали, Зулхьиджали, Раджабале, цу кхаь беттал безагӀа ба яхар да из. Вешта 12 беттал юкъе эггара безагӀа бола бутт Рамадан бутт ба. Цунгахь Ӏаламнах барт ба. Амма бакъда хьурум бетташта юкъе эггара безагӀа бар ер Мухьаррам бутт ба аьннад. Элчанга хаьттад, صلى الله عليه وسلم: أي الصيام أفضل؟ Эггара дезагӀа дола марха малагӀа да аьнна. قال, Элчано аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Рамадан бутт дӀабаьлча, эггара дезагӀа дола марха укх Мухьаррам бетта чухь кхаьба марха да аьнна, аьлар цо йоах. ТӀаккха Элчанга хаьттад асхьабаша, Даьла раьза хилва цунна: е Элча, укх Мухьаррам беттах лаьца ер кхабар, укх дийнахьа, укх Мухьаррам бетта чухь Ӏашура ди, 10-лагӀа дола ди да из. Ӏашура яхар из, Ӏашура, Ӏашура, 10-лагӀа яхар да из Ӏарбий меттала. ХӀанз кхоанара ди да из. Элчанга хаьттар йоах, عليه الصلاة والسلام, хьай Даьла Элча, аьлар цунга йоах, из Ӏашура ди кхабар, цун дозал фуд аьнна аьлча, Элчано аьннад: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Из Ӏашура ди кхаьба саг, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьалха дӀадахача шера цо даь дола къиношта цунна АллахӀа гешт дар лол цунна, аьннад. АллахӀа цунна гешт дар да яхар да из. Хьалха дӀадахача шера цо даь къинох Дала гешт ду цунна, из Ӏашура цо кхоабе, аьннад. Ӏаламнаха йоах, тхьовра пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Рамадан бутт дӀабаьлча, эггара дезагӀа дола марха укх Мухьаррам бетта чухь кхаьба марха да аьлча, е беррига бутт кхабар да из йоах, е цхьадола денош да из аьлча, Ӏаламнах къовсам, цхьабола Ӏаламнах беррига бутт ба цунгахь ловш бар йоах. Цхьаькха Ӏаламнаха, Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна, Ӏайшатас йоах: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم استكمل شهرا قط غير رمضان. Даьла Элча ма вайна вац цунна, йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, бизза бутт кхоабаш Рамадан бутт мара. وما رأيت منه أكثر منه صياما من شعبان. Рамадан бутт дӀабаьлча, ШаӀбанал дукхагӀа ди кхаьба бутт а бац цо, йоах. ТӀаккха из хьадис хилара Ӏаламнаха йоах, е беррига бутт кхабар дац из, йоах. Деза дежа. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнаха цо из бутт кхаьбача, цу хьадиса кӀалсот из, йоах. Вешта йоах, Элчано ше, Даьла салам хилда цунна, укх Мухьаррам бетта чухь кхаьба белгалдаьр къаьстта кхоана хӀанз хургда-кх из Ӏашура ди, кхоанара ди да из. Из Ӏашура ди кхаьбад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Из Ӏашура ди Элча заман чухь, пайхамар дийна волча хана, Даьла салам хилда цунна, диъ дакъа хиннад из. Из Ӏашура ди кхабар диъ тайпара хьаденад. Эггара хьалхара тхьовра Элча Макка волча хана. Ӏайшатас йоах, Даьла раьза хилва цунна, يوم عاشوراء ди, йоах Ӏайшатас, كانت قريش تصومه في الجاهلية. Къурайшиташ тӀехьа Макка багӀа болаш бола, тхьовра иман диллалехь цар кхоабар из ди, йоах. Элчано кхоабар из, йоах, Макке, صلى الله عليه وسلم. Элчано Макка из кхоабача хана цхьан сага амар даь дац цо из кхаба, ше кхаьбац цо из. Сага амар даь дац цо из кхаба, аьнна, йоах. Из цхьа хьал хиннад цун. Цул тӀехьагӀа шоллагӀа дола мархьалате хьадехьа даьннад из Ӏашура ди. Элча Мадинате хьижрат де веначул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, Рамадан бутт Элчанна Дала парз баьлехьа, из Ӏашура ди кхабар важиб хиннад бусалба наха. Мадинате баха ахьлошка Элчано, Даьла салам хилда цунна, марха кхаба аьнна, Ӏашура ди кхаба аьнна амар дир цо, цу Мадинате баха наха кхоабар из, шоай берашка кхоабийтар цар из, йоах. Из Ӏашура ди. ТӀаккха кхоалагӀа долаш дола мархьалат дера цунна, йоах, Дала Рамадан бутт парз баьчул тӀехьагӀа, Элчано аьлар, йоах, عليه الصلاة والسلام: إن يوم عاشوراء, ди, аьлар цо, йоах, يوم من أيام الله, АллахӀа дийнах цхьа ди да из, فمن شاء صامه, шийна ловчо кхоабаргда из, ومن شاء تركه, шийна ловчо дутаргда из, аьлар цо, йоах. Из важиб дац белгалдеш, аьлар цо, йоах. Из кхоалагӀа дола мархьалат хиннад цун. ДиълагӀа долаш дола Ӏашура дакъа малагӀа хиннад? Элчанга хаьттад Ибн Ӏаббаса, йоах, رضي الله عنه. Элчанга аьлар, йоах, عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إن هذا اليوم, Ӏашура ди, تعظمه اليهود والنصارى. Жугташи насараши цар деза деш ди ма дий из, аьнна, аьлар цо, йоах. Цу дийнахьа цар чӀоагӀа деза ду из, аьнна, царна тара хилар деций, аьнна, аьлча, Элчано аьлар, йоах, عليه الصلاة والسلام: ولئن بقيت إلى القابل. ХьатӀадоагӀача шу, юха цхьаькха Ӏашура ди хьатӀадаллалца, Дала со дийна вите, لأصومن التاسع, хӀанз таханара дар, ийслагӀа дар из. Е таханара ди кхоабаргда аз, аьннад Элчано, ийслагӀа ди кхоабаргда аз, аьннад. Царна тара ца хилда, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах: وما أتى السنة القابلة. Из ди хьона тӀадоагӀаш дола шу хӀама дензар, йоах, إلا والرسول صلى الله عليه وسلم قد توفي, Элча дӀакхалха мара, Даьла салам хилда цунна. Амма бакъда Элчано хьааьннар фуд? Из тӀадоагӀача Дала со дийна вите, из Ӏашура ди, цо хьалха ди кхоабаргда аз, аьннад цо. Цхьаькха хьадис денад цу Ӏашура денгахьа, дола хьадис дукха даьхкад цунгахьа. Амма бакъда царех Ӏаламнаха бух болаш, сахьихь долаш, шеко йоацар, ийслагӀа ди кхабари, иттлагӀа ди кхабари сахьихь долаш да. ТӀаккха шуна шеко яц. Из ши хьадис достоверный долаш да из. Нагахьа санна, йоах Ӏаламнаха, дӀа хьалхара ди кхаба е тӀехьара ди кхаба хьадис ийша хьадис да. Амма бакъда сахьабашкара хьаденад из къамаьл, йоах, пайхамарагара сецадац из, йоах, Даьла салам хилда цунна, из къамаьл. Ӏаламнаха дийкъад Ӏашурай, цун денош дийкъад цар, из марха кхабар мишта да. Ӏаламнаха йоах, эггара дезагӀа дар е ийслагӀа дале, итталагӀа ди кхабар да, йоах. Эггара дика из да цунна, йоах. ХӀана аьлча цунгахь шеко йоацандаь. ШоллагӀа дола цун дакъа, ийслагӀа дар кхаба аьттув баьнна беце, е итталагӀа Ӏашура ди, е тӀехьа доагӀа тхьайтталагӀа дар кхоабаргда цо, йоах. Цхьа ца кхаьба. Нагахьа санна цо кхоалагӀа дар къаьстта цхьаь Ӏашура ди цо кхоабе, цунгахьа карахӀат дац цунна, йоах. Цунгахьа из кхаба йиш йолаш ва из, йоах. Элчано бийца мел бий, Даьла салам хилда цунна, цунна хьалха дӀаяхача шера хинна къинош цунна Дала гешт даь, цу хьадиса кӀал вода из, йоах. А цхьаболчар из цаӀ кхаба йиш йоацаш санна кхетаду, цаӀ кхаба йиш йолаш да из. Къаьстта. Амма бакъда эггара дезагӀа дар ийслагӀа, итталагӀа дар да, из кхаба аьттув баьнна беце, итталагӀа, тхьайтталагӀа дар да, из кхаба аьттув баьнна беце, кхоалагӀа, итталагӀа дар кхабар да. Цхьаькха ийша цхьа къовл да, ийслагӀа, итталагӀа, тхьайтталагӀа аьнна доагӀа. Из къовл ийша да из, Ӏаламнаха яхачо да. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх мухьаррам бетта чухь, цо аьнна доацаш, дукха дий хьона, Элчано аьнна дац, дукха дий хьона, выдуманный, мавдуӀ дола дукха хьадисаш да, е бутт дӀаболабе бусалба наьха, эггара хьалха шу хьадолалуча хана цхьа белгалдаьккха дуӀа дац белгалдаьккха. Укх мухьаррам бетта чухь белгалдаьккха, Элчангара, Даьла салам хилда цунна, ер хьурум бетта, хьурум бутт хиларе, укх чухь кхаьба марха деза хиларе, къаьстта ийслагӀа, итталагӀа ди кхабар аьнна. Цунга хьадена хьадис мара сахьихь долаш дац. ЙогӀа бетта чухь белгалдаьккха ламаз дац де аьнна. ЙогӀа бетта чухь белгалдаьккха е сагӀаш дац, къаьстта дий хьона дезала дукха камаьрша хила аьнна, цхьа кхы нах дувцаш, ийша дукха хьадисаш да. Дезалца камаьрша хьал мухьаррам бутт беце хила веза. Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي». Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна, шух эггара дикагӀа вар ший дезалца дика вар ва аьнна, со сай дезалца дика ва аьнна пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Хьал мухьаррам бутт беце хила веза хьо цӀагӀарчарца дика. Къаьстта укх мухьаррам беттагахьа марха кхабар мара, ер мухьаррам бетта, хьурум бетта хилар мара, кхы белгалдаьккха хьадис дац цунна. Вешта Ӏаламнаха яхаш, цхьацца бусалба наьха къаӀида ма яр: моллагӀа АллахӀа еза йолаш йола ха, е лакха вола Дала еза йола моттиг, цу моттиге е цу хана чухь моллагӀа Ӏа деш дола дика хӀама Дала дикагӀа совдоаккхаш да хьона, цу заман чухь Ӏа даь дола, цу моттиге Ӏа даь къа, вешта Ӏа къа дечул мугӀа долаш да хьона из. Из да цу вай хьан мухьаррам бетта царна хоттаденна долаш хӀамах дий хьона. Цхьаькха да цхьа дакъа, укх къаьстта маьждигашца царна хоттаденна долаш хӀамах дар аз. Даиман укх мехка маьждигаш дукха да, алхьамдулиллахӀ, хьалха заман чухь хинна деце, хӀанз маьждигаш хьалде аьттув хилар, маьждиг хьалдеш, хьалдаь маьждиг юха шера де дезаш, тоадеш, дукха нах, алхьамдулиллахӀ, дакъа лаьца дукха нах къахьийгад из. Ер аьттув бале, укх маьждиге кхайкар ма дар да, бокъо ший аьттув болаш вола саго укх маьждиге новкъосталах дакъа лацар. Дагара маьждиг тоадеш, из тоадар Ӏибадат да из. Из тоадеш болча наха новкъостал дар Ӏибадат да из. Дала Къуръан чу йоах: «وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل», йоах Дала. Оаха васкет даьд, йоах Дала, ИбрахӀим пайхамарага, ИсмаӀил пайхамарага: «أن طهرا بيتي», сай цӀа цӀенде, аьннад аз, йоах Дала. Маккара хьарам я из, эггара хьалха даь бусалба наьха маьждиг да из. МоллагӀа маьждиг Даьла цӀа да. Сай цӀа цӀенде аьнна амар даьд аз, йоах Дала, шин пайхамарага. Хьанна? «للطائفين», цу маьждиге тӀаваф де боагӀача наха, «والعاكفين», цига иӀтикаф деш болча наха, «والركع السجود», дукха рукуӀ деш, дукха сужуд деш, маьждиге Ӏибадат деш болча наха, из маьждиг цӀенде, цу маьждиге хьажа аьнна Дала, аз амар даьд, йоах Дала, шин пайхамарага: ИбрахӀимага, Ӏалайхи ссалам, ИсмаӀилага, Ӏалайхи ссалам. Из бахьанца дезагӀа дола Ӏибадатех да из, ший аьттув бола саго укх маьждига, кхыдола бусалба наьха маьждиге ший аьттув болчо дакъа лаца, лакха волча АллахӀа шун рузкъах Дала беркат долда, лакха вола Дала укх хьурум бетта хьурмат лораде Дала вай иман, тавфикъ лолда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.